Ламаз хьайн хен чохь ца далуш ледарло ю хьоьца, хаалахь, хьан дегӀаца вон хӀума тоьлла хьуна. Тоба делахь, Деле верзалахь, Далла хьаста лолахь. Цундела аьлла-кх, хьайн Делаца долу гергарло дуста лууш хьо валахь, хьайн ламаз терзан тӀе диллахь, хьайн ламаз терзан тӀе диллахь, аьлла цо. Хьо Ӏуьйра ламазан хьалагӀаттича, хьо ламазан дӀа-хьа доьдучу хенахь, хьо ши ког текхаш воьдуш валахь. Хьо ши ког текхаш воьдуш валахь, хьо ламазан воьдуш, ламаз эца воьдуш, ши бӀаьрг хьа ца беллуш, тӀаккха дог ца дохуш, делахь цхьа жима вижина Ӏуьллуш хӀун дара техьа со бохуш, валла волуш санна, хьо текхна хьо воьдуш валахь. Хазахеташ а воцуш, кхеравелла а воцуш, воккхавеш а воцуш, текхна воьдуш хьо валахь. Мисал даладо Ибн ӀатаӀилла Сакандарис далош къамел ду иза. Хьайн дукха везаш волуш волу саг Ӏуьйра неӀарахь хьан гучуваьлча, хьайна ваал дукха везаш волу саг, паргӀатаьлла хьо волчара хьалаиккхина, дӀадуьхьал ведда, мер вуьйлина, машалла хеттина, лакхахь хьалаваьккхина, цунна там бан гӀерташ, цунна цатам болуш долу хӀума хиларна кхоьруш. Цунна там бина, цунна хьашалла дина дӀавохуьйту-кх ахь, дӀавохуьйту. Хьайн дукха везаш волуш волу Дела. Делан халкъана юкъера хьо харжа а хаьржина, ша цхьаъ ца вайтинчу нахана, царах дӀа а ца тухуш, ша цхьаъ вайтинчу нахана юкъе хьо а тоьхна, Делан буьйсанна чохь пхи уза хьо дӀа а хӀотто шен дуьхьал. Оцу тайпана хьайн дика дина волуш волу АллахӀ Дела, хьайн дукха везаш волуш волчу Далла хьо дуьхьал хӀуттучу хенахь, ши ког текхаш муха воьду хьо? Ши ког текхаш воьдуш хьо валахь, хьан гергарло чӀогӀа гӀийла ду хьуна, лаьтта охьа а кхетта, хьайн коьрта тӀе латта хьакха мегар дара хьуна, боху Ибн ӀатаӀилла Сакандарис. Бакъду, дог дохуш воьдуш хьо валахь, везан Дела, ламаз хан ма хиллинехь, паргӀатаьлла хьалаиккхина, я хан хилла, я хьалаиккхина, везан Дела, хастам бу хьуна. Ас хӀун дийр дара техьа, ахь со хьо цхьаъ ца вайтинчу нахана юкъе ахь со дӀатоьхна хиллехь, ахь хьо ца вовзийтинехь, ахь хьо цхьаъ ца вайтинехь, ахь со дӀахӀоттош вацахьара хьайн дуьхьал, хӀун дийр дара техьа ас, ма йоккха дакъазало яра-кх, и жоьжахате ма лалур яцара-кх соьга, хастам бу хьуна, везан Дела, ас дина хӀума а доцчохь оза безам бина-кх ахь соьца, со бусулба а волуш дуьнен чу ваьккхина-кх ахь, хастам бу хьуна, везан Дела, бохуш, хазахеташ воьдуш хьо валахь. Хьан гергарло лекха а ду хьуна, хаза а ду хьуна, цунна Далла хастам белахь, ларделахь. Цундела аьлла-кх, ламаз хьо дина ваьллачул тӀаьхьа, леррина дина долуш долу ламаз хьаладолало боху, иза хьалаоьцу боху, хьо Лавхьул-Махьфуз чу Ӏамалш йохкуш дӀадохкуш ду иза. Массо а стигланашкахула тӀех а долий, Лавхьул-Махьфуз чу и ламаз дӀакхаьччи, оцу ламазо духа а доьрзий, олу боху шен дега: «Дала лерам бойла-кх хьан, ахь сан лерам барах терра, Дала лерийла хьо, со лийр йи-кх ахь», олу боху оцу ламазо.